Blender võimaldab sümmeetrilist modelleerimist. See tähendab seda, et modelleerime ühe poole valmis ja teine pool peegeldatakse automaatselt. Selle kasutamiseks võtame Modifiers ja Mirror. Nüüd on küll see modifier küljes, aga tulemust näha ei ole. See on sellepärast, et peegeldamine toimub läbi origin punkti. Ja kuna kuubik ise on sümmeetriline ja origin punkt on täpselt keskel, siis on peegeldatud objekt täpselt samasugune ja sama koha peal. Kiirelt tulemuse nägemiseks võtame muutmisrežiimi. Märgime kõik tipud ära ja nihutame neid nüüd muutmisrežiimis olles kusagile poole. Ja nüüd on siis tulemus näha. Seda kuubikut peegeldatakse läbi origin punkti teisele poole. Mõnikord on selline situatsioon, et ei sobi, et peegeldamine toimub läbi origin punkti. Et eks kui tahaks, et animatsioon toimuks läbi ühe punkti, aga peegeldav punkt oleks kusagil mujal, siis selleks toome sisse ühe lisaobjekti. Võtame add ja empty. Empty on tühi objekt. Sellega saab teha mitmesuguseid asju. Ja praegu kasutame seda peegeldamise punktina. Märgime oma kuubiku ära ja siin on selline koht nagu mirror object. Paneme siia empty. Nüüd toimub peegeldamine mitte läbi origin punkti, vaid empty abil. Vaatame, mida siin selle töötlejaga veel teha saab. Selline asi nagu merge. Mis see teeb? Võtame muutmisrežiimi ja viime ühe tipu teisele suht lähedale. Selle abil saab teha seda, et kui tipud on piisavalt lähedal, et siis nad haakuvad üksteise külge. Tulemuse nägemiseks suurendame seda arvu siin. See on see mõjuala. Ja nagu näha nüüd, naksti haakusid need üksteise külge. Clipping on selline asja, et kui me liigutame punktid üksteisele hästi lähedale, siis need jäävadki üksteise külge. Ja vertex group tähendab seda, et kui meil oleksid siin tipugrupid, siis peegeldatakse ka tipugruppe. Mis asi see tipugrupp on? Et mingi kogum tipugruppe võib olla organiseeritud mingiks tipugrupiks. Teeme nii, et siin on meil kaks tippu ja teeme ühe tipugrupi. Blenderis on nii, et see saab aru mitmetes kohtades laiendist .l ja .r, et see oleks nagu left ja right. Nii, kui nüüd siin vasakul pool on meil tipugrupp nimega edge.l, siis selle linnukese sisse lülitamine tekitab teisele poole tipugruppi nimega edge.r, ehk siis right.